Junta Forsa Polítika Aliadu Defende Direitu Demokrátiku, JFP-ADDD, halo lansamentu no primeiru Konferénsia Nasionál iha Dili. Tuirmai reportajen kompletu. Lansamentu Konferénsia Nasionál Junta Forsa Polítika Aliadu Defende Direitu Demokrátiku, JFP-ADDD ne'e, hala'o iha Salaun Terra Santa Dili, domingu loron 24 fulan Outubru tinan 2021. Serimónia ne'ebé partisipa direta husi premiadu Nobel da Paz José Manuel Ramos Horta no konferensista kuaze 800 ne'e, hili tema Timor-Leste Prezente no Futuru, suli mutu ba hametin Estadu Direitu Demokrátiku, Unidade, Pás no Estabilidade, harii transformasaun, sustentabilidade, reziliénsia no prosperidade. Durante konferénsia loron ida, diskute kona-ba estatutu organizasaun, hili estrutura, deside hinu no marsa, deside bandeira no emblema. Premiadu Nobel da Paz José Manuel Ramos Horta husu ba sidadaun hotu atu hanoin kona-ba demokrasia no situasaun atuál hodi prepara an ba eleisaun prezidensiál no eleisaun parlamentár. Kona-ba aliadu junta polítika ne'e, Ramos Horta dehan, forum ne'e la'ós partidu, maibé hanesan aliadu sosiedade sivíl. Ita tenke korrije buat ne'ebé do ponto de vista konstitusionál, legál, institusionál, sala. Prezidente foun mai tenke haree ne'e didi'ak. Se loos, ha'u la hatene, povu mak sei hatene. Tenke, ha'u-nia mensajen mós mak ida-ne'e. La iha inimigu iha Timor-Leste. Bele iha adversáriu polítiku, bele iha rivalidade polítika, mas la iha inimigu. La iha partidu ida ke inimigu. La iha líder ida ke inimigu. Aleinde ne'e, Prezidente Komisaun Organizadora, Lucas Soares Colibere hateten, objetivu aliadu defende direitu demokrátiku atu muda no kontinua no kontribuisaun ba situasaun nasionál. Objetivu prinsipál mak junta forsa aliadu defende direitu demokrátiku para hodi defende, hodi luta, hodi kontinua, hodi fó kontinuidade ba situasaun nasionál povu ninian. Ba futuru, aliadu ne'e nakloke ba sidadaun hotu ne'ebé hakarak kontribui prepara jerasaun foun sai líder iha futuru. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.